Nej peb leeg xwb, twb yog txawj tes taw lawm tas mas kuv ntshai zog tsis txawj lawm tas mas nws sim vaj. Muaj ntawm txawj tes taw, twb tsis txawj tes taw puab ntshai kawg na. Nej lug peb sim na. Cas peb yuav yam tsis yeej tsoo hab nyab, mus has tsoo pab ntuj ces yam tsis yeej. Nyom qe os, nyom qe os txob. Twb sib os. Khib thuav qis qis os. Los qis zog li. Tsis tau puas yeej hab tas. Qhov npab lawm wb tsoom koj. Sim tas qhov npab lawm koj. Tsis txav li. Ho tau txog has yog tau, yuav yeej nej tus, lam tau has yog. Sim sim. Tsis yog. Yog koj tsis tau. Sim kiag, sim kiag. Sim yus txhob paub tas yus muaj yus tsis muaj no na, tsis sim yus paub los. Dlai kiag tim tsooj ko. Kaj nthav tid pem os, kaj nthav tid yeej ntxawm os. Ob yawm koj ib yawm twb xav ib yam li. Nws txhob tsis qaug lauj. Tej pab yam ko mas tej ib tug ib tug mas tus miv yeej ntshai tus luj xwb, tus luj tsis muaj kawg ntshai tus miv. Twb ntaus hlo mas. Ho yog tej pab mas ntshai tas, ho yog ib tug ib tug xwb mas puab tsis ntshai li lus. Ib tug tsis muaj ib pab twg mas tsis kav kov li xwb mog. Koj puas hooj me leej me twb ntshai yam luj li cov na. Ntshai no kuv tsis ntshai li. Cov luj tsis tshua ntshai cov miv tas. Ua yog yeej dlaag zus mas yeej tsawg zog lug. Ho tsuj taj dlaag zus mas yeej cov twb tsawg. Ho yog yeej cai mas yeej cai mas yeej hab tas yeej cai. Yog tas yeej cai mas yeej cai mas nyob ntawm cov miv kuj coj ntse lawm mas cov luj sib yeej ib dav lus yog moog cai na. Tab koj tsis has cai ces yus miv ces yus sib haj yam sib li xwb na, yog tsis yuav cai na. Yuav cai mas yus miv yus ho yeej zog ne. Yog tas yus muaj cai no mas yus tseem ib niag yeej zog li muaj tug cai pab yus na. Ib leeg ib leeg mas miv ntshai los yog. Yog tas muaj txuj cai mas lawv tsis ntshai, yog tsis muaj. Seb thaum puab tuaj ntaus npawg Kaub, ib koog sawv tsees mus nyob nraum qhov rooj mas puab tsis muaj tus twg kav nkag lug xwb mas. Tus tib na. Tsis kav tias na, koj pob chaw ces yog tej pab koj tsuav mus ntaus koj mas koj khaws nkaus tseg thiab los. Tsis kav tias na, kav tes mas. Kuv tsis nyob koj na. Yog puab kav puab yeej ntaus, yog twb ntaus yog lam ha xwb. Tias kuv tsis kav ntaus na, tus miv tias kuv tsis kav ntaus yog na. Yog mas yog tsis ntaus tab mas yog lus nyob ko has mas yog puab ntaus mas yeej ntaus na. Puab tsis kav ntaus yog hab na. Yog hab tsis koj no thaum koj nyob yam no, koj nyob yam tom no tawm plaws no tuaj tsis nyob ces koj nyob koj tawm plaws tuaj ces pab koj tsis muab kav ntaus. Tau tias tawm plaws lus es muab yawg tsis ntua tod, koj npaj peb suav tawm nyob peb li, peb li suav tawm suav tsis lus tsis ntua, yog khaws nkaus dab tsi puab li lawm xwb na. Yog tias yog tsis lus khaws tseg tias ntshai, yog tias yog tsis ntshai mas ntaus ntxiv os. Kav them muab puab. Ib koog los has, ib koog los has cov yawm koj tsis muaj cov kav teb li. Tab cov kuv tsis kav ntaus puab na hab na. Tab mas yog mas yog has cai puab tus ntaus ntej ne. Puab ntaus ntej mas tsis kav ntaus yog li has koj na. Tsis tsis, twb yog twb lus muab ntaus tas, lus twb zoo, lus twb ntaus tas kuv twb tsis muab, kuv twb ntaus tas lawm, tsis muab kuv nqa. Tuaj ntawm qhov rooj ces tsis kav ntaus yawm sab li ces nkag mus, tus yawm sab ua yog ntaus peb tsis ntshe khiav tas li yom. Lawv yawm yias pub ntej li es, tsis ntaus peb xwb yom, yawm sab ntaus mas peb cov no mas khiav tas hub. Sij li mas txwv, luj li los ces tuaj ntaus ib tais tsis yeej xwb. Neeg mas puab ntxhais, puab ntxhais no, puab ntxhais ib feem mas feem twg luj, feem thib ob puab ntxhais ntse hab muaj tswv yim xwb os. Ob feem no puab ntxhais rau. Ho feem thib peb mas yog coob. Has tas cov kws mej ntaus ntaus koj tsis muaj ib tug yuav luj kua mej luj yam ib koog puab nyob mej ces ya mus npua npig nphoo lawm. Mej ntaus muab nej cov me me yam lug koj tas yog cov neeg lub kuv mus tau ntaus ib zaug li xwb mog. Tsis yog li, tas na koj mus ntaus cov neeg kuv ntaus tas na tau muaj ib zaug lub kuv no. Cov mej kav ntaus cov lub, cov mej kav ntaus cov lub peb tab mas thaum koj mus muaj vas meej kuv nyob koj hab vas meej li cov. Yog ntaus cov kuv tau has tas ntsug vas meej mus es tau ntaus ib teg li kuv na, has tas tas na. Cov lub kuv npuab mas vas meej mej tsis kav ya npua tas vas meej kuv mus ntaus nrad no ne. Kuv tau ntaus ib teg na, thaum peb mus tau ntaus ib teg na. Yuav kov mas tas yuav npua tas. Qhov koj sib tau ntaus na, qhov koj vas meej puab ntaus xwb. Yog kuv lam tau ntaus no twb tsim nyog hab los. Yog pem tsis tuaj tau ntaus ib teg los. Tas ho cov ko xeb mas yawm txwv puab zoo ko na. Mej xeb mas yawm txwv puab yeej tsis kav ntaus ib tug kws has tas lub kws puab, puab mus ob tug twg puab ya mus ntaus lawm. Nej yog mus coob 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 es kav ntaus xwb. Es tsam kuv, yog tias yus tsim seem tshaj puab ib tug yog li kav ntaus mej tas tsis yog li no. Yog li no tab hais miv kav ntaus puab hab na. Kav tas, tus miv tsis kav ntaus tus lub li na. Kav tas, mej yog tej pab mas kav tas, kuv tsis tau paub tias nws yog leej twg mas ntaus tas. Tsis tau. Tus miv txiv na, yuav cov nti na. Coj mas yus tsis ntshai tau. Yus cov tuaj lees lub lub, ua tas tuaj lees lub lub koj yog tias nws ib leeg yus ib leeg yog nws muab yus muaj nyob ntsuab mas kab ntaus yus, yus kuj tsis kav ntaus nws li xwb mog. Tsis kav li na, tsis kav li mog. Tsam tej kiab mas puab yus mas yog nws mus thau nws seb tus tsis kav ntaus tus li xwb mog. Tsis muaj tus kav na. Koj tsis pom yog tus ob leeg na, puab peb leeg los puab plaub leeg los tau pes tsuas tus ob leeg los. Yog ob tug ob leeg tau, yog tias yog ob tug tid yog ob tug ib yam npab mog. Yog tias kuv twb ua li mog tseem yuav hais puab tiag na. Es cov tsis kav ntaus, tsis kav ntaus na. Yog ua koj cas ob yawm koj tus ntaus me ntsuag, twb tsis hlub me ntsuag, ho kav ntaus me ntsuag. Yog kuv ua li koj tseem tias tsis yog no. Kav tiag, kav tiag. Ib leeg ib leeg mas ho kav ntaus yawm nyiaj. Tsis yam lawm, yawm nyiaj lub pluag ntau.